28532e jour de vol. Je navigue à vue. Ne sais plus distinguer le haut du bas. La solitude du néant. Une étoile chaude d'une planète morte. J'avance à grande vitesse vers une limite inconnue de l'espace. À l'intérieur de moi, tout ralentit. Ma respiration, ma circulation, mes pensées, mes silences. 28543e jour de vol. À quoi bon continuer d'enregistrer ce rapport? Les nuits se suivent et se confondent. Rien à signaler en somme. De plus en plus fatiguée de réfléchir la lumière, de me soucier de mes traces, d'une descendance à qui je laisserai quoi? Mon voyage vers le soleil? 28555e ou 56e jour de vol, je ne sais plus. Voir défiler la grandeur de l'univers ne me fait plus aucun effet. La mémoire commence à s'effacer de mon disque. Je n'essaie pas de la restaurer. Le plus souvent, je somnole. Hallucination, rêve, semi-éveillé. Cour carré de HLM en banlieue nord. Odeur de cervelle d'agneau pochée, arrosée d'un filet de citron. Peur de l'eau, du lac, de l'océan. Pour rien au monde n'entrer dans l'eau. Bien des jours plus tard encore, 28700e et quelques, je dérive, clairement, malgré le pilotage automatique. Délire. Les touches d'ivoire de mon vieux piano tombent en une longue averse sur le tableau de bord, sur mes genoux, sur mon casque fendu. Ne plus me lever. Me figer lentement dans une torsion du cou et des poignets. Le cœur bat toujours, mes jambes noircissent, joues de cire, quasi plus de questions en tête, c'est sûrement la morphine. Mais les sentiments... Où sont-ils? Où vont-ils? Souvenirs chéris. J'entends des voix, ce sont les vôtres. Des mains pressent les miennes et me caressent le front. Vous pleurez, riez, arrivez toujours plus nombreuses autour de moi. Vous faites tourner un vinyle, soudain. Cette douceur embarrassante. Elle ouvre la porte de la vieille carlingue et me pousse dans le vide intersidéral.